Hani yaktılar kardeş yürüyün altıra değil. Türlü türlü yaktılar mı? Dizaynlar her türlü yaktılar. No taksi. Altın orada kabar ama. Dizayn yaktı. Olsun ben yaktı dağı. Serüvenimiz bitti. Dubai'da саяхаттың ең соңғы күні. Қазір Абу Дабиде тұратын досым келді. Бала кезде досым, Серік Тұрақбаев деген жігіт. Осында ол Абу Дабиде тұрады. 10 жылдан бері. Уж местный болып кеткен Абу Даби. Документін бәрін алған. Байқамай жүре берсең суға түсіп кетесің, не? Горд.